sini sar James no bini jora kaham na fainani bangai. This is the one, right? Okay. Dipor kaham blai ke hambai tini sini first YTF ni plenary session je khlaijagui tongo Robindra Bhobono puilano ang tinini o je sini plenary session first YTF ni phaimanjak phainai joto khapangni takhuk tai bukhuk songno khani hamjak ma tai chobani chibai yafaro hambai marwo sini habubagra jotoni khasuksa jotoni sini sinimung joto borok ni sini borom His Highness Maharaja Pradyut Kishore Manikya Devor Manang Khani Hamjak Ma Tai Chobani Chibai Kokduk ni Bising Tai Seng Kereng Mani Bai Tai Serapsa ni Bising Ono Bo Sini O Program No Tai Bo Musang Dana ni Bagai Bo Pai Sok Pai Nai Hambai Marwo Sini Bisingo Sini Tipramothani Central President Sini Sar Bijoy Kumar Rangkholno Hambai Maro Sini Bisingo Sini TTA Disi Hapangni Sini Chairman Sini Sar Jagdish Debormano Taibo Hambai Maro Sini Bisingo Pai Sokpaijak Sini Honorable General Secretary of Tipramotha Hayake Minister of the State Sini Sar Brisoketu Debormano Hambai Marwo Sini YTF ni Central President Sini Borom Ganang Sar Suros Debormano Hambai Marwo Sini Bisungo Pai Sokpaijak Sini Tipra Women Federations ni Central ni President Sini Madam Manihar Debormano Hambai Maru Sini Bisingo Pai Sokpaijak Sini former YTF ni President Hayake Tabuk ni TTID se Hapang ni Executive Member Sini Sar Runel Debormano Taiba Hambai Maru Sini Bisingo Executive Member TTID Sini Borom Ganangsar Babaranjan Riangno Hambai Maro Sini Bisingo Pai Sokpaijak former YTF ni in charge Tai Tabuk ni District President Khwai District ni Tai Executive Member of TTADC Sini Borom Ganang Sar Suhel Debormano Hambai Maro Taibo Sini Bisingo Pai Sokpaijak TTADC Hapang ni Executive Member Sini Sar Komal Koloino Hambai Maro Taibo Sini Bisingo Pai Sokpaijak TTADC Hapang Nino Sini Executive Member Sini Madam Dolly Riangno Taibo Sung Hambai Maro Sini Bisingo Pai Sokpaijak Member of Legislative Assembly Sini Takarjolani Sini Sar Biswajit Koloino Oba Haikeno Sungteba Hambai Marwo Sini Bisingo Pai Sokpaijak Chorilam Constituency ni Sini Honorable MLA Sini Sar Subut Deborma Oba Haikeno Hambai Marwo Sini Bisingo Korbuk Constituency ni Honorable MLA Sini Sar Sanjay Manik Tripura Oba Haikeno Sini Bisingo Hambai Marwo Taibo Sini Kanchanpur
constituency ni honorable MLA sini Sir Philip Kumar Riang hambai maru taibo sini honorable MLA sini Madam Nandita Riang hambai maru sini bisingo honorable MLA sini Sir Paul Dang Suno hambai maru taibo sini bisingo Phaisok Paijak sini MDC member of district council ni ingai sini Sir Uma Shankar Debormano hambai maru taibo sini bisingo sini honorable member of district council ni Phaisok Paijak sini Sir Ganesh Debormano taibo hambai maru sini bisingo Phaisok Paijak member of district council ni ingai sini Sir Dhiren Deborma oba hakai MDC sini Sir Debojit Tripura oba hakite jotto dictator isrok tai bisas khai nai taibo khabai khukbai hambai maru jotto white yet ni warriors rokto khabang ni sini chobani sengkrak rokto norokno paiplaya chobani chibai tini যে sini first white ni plenary session 27 tai 28 khlaijak tongmani norok jottono saimano tai jotto borok haksal ni phayei miani simi norok participate khaijak baksa borok kolomti khiklayei flag kaithini baksa borok kolomti khiklayei decoration khlaithini Baksa borok sak thare prai mia 4 o'clock AM charta jora phung jora samung jotono khlaimani bai tini sini white ni first plenary session sung chengai mankha khabang ni warriors rock tini o plenary session sudo sung phai Robindra Bhavan malainani simi session ya o plenary session ni bisingtei bukhawo sung smai tangai ma thangnai poicho ma toninai tai sak no ma bujuknai greater Tipraland ni choba amsa klai khayei manjaknai chobaya je greater Tipraland choba ni bagai sung 2021 goal set khlaikya o chobani bagai taibo kolom tei khiklaina nangnai taibo mehnat khlaina nangnai taibo sak thanna nangnai taibo watui manjakna nangnai satung manjakna nangnai sak ni kolom tei ma khiklainai aboni porese Greater Tipraland dabi sini bagai phainai tinini salo angani kok na sak deglakha tamni ke kabang ma dictator isro kok sajaknai tongo tai sudo omsak simia tinini o the first plenary session is the first dewo sung sini block president white yabrok no borok no sung kok sanani jora renai sudo amsak simia tinin of first plenary session white ni first session no sung sini district president white ni borok no haino jora rizak nai kaisa family haike sung tini oro kotha lai jotono thansa khlaye sung jotono samung baksa ma khlainai aboni bagai ang norok na haino hai khani hamjak ma tai chobani chiba ya phare omse kok sawino tinini osini program naithokma first plenary session haino hai lam sogo bubagra ayoglok thong YTF ayoglok thong TWF ayoglok thong tai sini ti prasad dopa always no ayoglogui tong thu hambai
Belai belai ke hambai chini YTF Youth Tripura Federation ni General Secretary chini boram gunang Takuk James no bini welcome speech eba nangkuk mani kok juno jo tonok kacar kelang mani bangai. Hambai faida ke जों puila sini os halui ni planesis ni pan sini ti prahasti ni siklani tangphang sini bormang sar suros de bormono angkoinai tini ni pandana chuk phangnani bagai tai yango phai moncho phainai bono जों borom tawiya phalainai ang yang phaina bagai bono koinai. Ang chini volunteers runo koinai chini YTF ni Central Committee ni President chini boram gunang Sal Suros no rumai ruwi lamsungna ni bangai.